Twb yuav txog tom vaj zaub na, yuav txog tom vaj zaub. Tuaj puag tim tuaj ces tuaj txog tom no twb yuav txog tom vaj zaub na. Twb txog cov zaub nyob ntawm no na. Muaj zaub zis tsawv zis tsawv. Ntuj no no ces hnav tsho loj na, hnav tsho loj thiab hnav tsho no ces tib lub tsho, tsis tsho no muab ntxeev lees tom no. Nej pom li no. No yog tus niam laus Tsu wb na. Niam laus Tsu, niam laus Tsam, niam laus Lis peb mus ua si na. Niag tub me ntxhais no nkauj nraug zoo nkauj zoo nraug tshaj tuaj mus ntawm lub pas dej lawm. Los nce pem toj roob hauv pes os. Pem toj roob hauv pes pem tej yuav nce tau thiab cas ne? Muaj kev los? Muaj txoj kev mus saud na. Xav tias nce tej no mus no muaj kev thiab. Muaj txoj kev puag pem qab toj tsua pem, taug lub qab toj tsua pem rau tod na, nce toj no na. Es cas mus tau na? Kuv lam nyob no kuv tsis tau tuaj li hos. Es hnub no kuv nyuam qhuav coj peb sawv daws tuaj ua si ntawm no xwb hos. Leej twg nyob tsev nrog kuv peb mus ua si na, mus saib na. Qhov kuv nyob tsev xwb kuv tsis tau pom li thiab. Ces hnub no kuv thiaj tuaj coj nej nrog kuv peb mus ua si. Ntawm no yog lub pas dej na, nyob rau sab ntug dej tim no lawm na. Nyob rau ntawm lub pas dej sab ntug dej sab tim no na. Txog ntawm cov paj zaub na. Txog cov paj zaub zoo nkauj na, nej puas pom cov paj zaub? Paj zaub thiab paj txiv duaj thiab no yog neeg tuaj thaij duab coob tiag ntawm cov paj zaub na. Neeg thaij duab coob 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 mas cov paj zaub no zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag li os cov phooj ywg, leej twg tsis tau tuaj ces ntshe tu tu siab no tiam sis txhob tu siab na, txhob niaj lwm xyoo yog tsis tau tuaj los npaj mam tuaj dua na. Ho cov tsis tau pom los npaj tuaj peb mus ua si na. Paj txiv duaj zoo nkauj them na yom. Paj zaub thiab na. Coj peb mus thaij duab ntawm cov paj zaub no na. Cov niam mus cas mus tau rau ntawm hauv? Nqes tod tuaj los? Ua muaj ib lub tsev nyob pem sav yom. Zoo nkauj pem os. Nyob pem los? Nyob zaub noog pob zeb sav. Ua neb tuaj nyob ntawd ntag. Tsaib no. Es kom tseem niam tias wb tuaj ua si no peb tuaj lawv coj peb mus saud peb haus npias saud peb no. Haus npias saud ib hnub nkaus li. Txoj kev no nce mus rau saum lub teb chaws, lub kev ntawd los no puas tod. Alo, mus ua si os. Tsis tim pas zaj, tsis tim pas dej os. Niam, ob tug phooj ywg peb. Ua cas? Tsis muaj, ob tug niam laus peb. Tsis nyob qab ces tsum, nyob qab ces tsum. Muaj cov chaw ua si nyob puag pem thiab tiam sis mas deb deb thiab nce nce toj los yog muaj ib co paj zaub ntau nyob rau sab pem thiab. Tiam sis mas deb deb thiab nce nce toj ces kuv yuav tsis coj peb mus pem na. Tsis coj peb mus pem ces kuv coj peb tab xwb ntawm no xwb na. Txog no xwb ces peb rov qab mus tsev na, yuav rov qab mus tsev. Yuav rov qab mus tsev ces paj zaub nyob sab tim no niam. Paj zaub tuaj tias, paj zaub nyob sab tim no, paj zaub nyob sab tim no ces Nram nyob no ntsia nram pas dej na, ntsia lub pas dej na zoo nkauj tshaj plaws. Tsis mus pub pem roob na, peb nce pem toj zog no. Pob zeb siab siab siab, cov nyuam tub hluas nce puag saum tej. Puas zoo siab os lawm? Zoo siab kawg puas yog? Ua li nej ua ko hoj mog. Nce pob zeb ces yog ua si li. Nce pob zeb nce roob nce hav ces yog ua si li. Tib neeg muab cov zaub no tsuj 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 ntshe zaub qhaj tuag li os. Tsis yog yuav mus tom lub tsev tod thiab tiag lauj. Puag pem roob no yom. Kho siab khuav no lawv kuj muab cov no cog qos, cog qos nplooj ntse. Ces ib yam no do do ces lawv kuj tseb zaub rau na ces zaub tuaj mos mos kawg nkaus, zaub tseem mos mos me me qeev na. Ces kuv coj peb mus xauj tom lub tsev tom no. Lub viav viav. Tsis yog, kuv coj peb mus saib rau sab puag tid tias thaum peb tuaj qhov twg tuaj rau no yom. Nyob puag tid na. Puag tid ces puag tid pom, puag tid ces ntsia pom tuaj tim no ces zoo nkaus ze ze xwb tab sis mas nyob no ntsia tid ces zoo nkaus ze ze xwb tab sis mus mas deb deb no. Mus deb mus puag pem, puag pem no mas rov qab tuaj no puag tid, puag tid puag tid puag tid puag tid tuaj no. Ces deb tsawv thiab na, tsis yog ze ze na. Ntsia lub pas dej no mas ntsia no rau tid mas ze ze xwb tab sis mus mas deb deb thiab, lub pas dej no loj loj tsawv na. Pas dej no loj loj tsawv thiab no yom. Ces muaj ib lub tsev nyob rau tom no thiab, muaj ib lub tsev nyob rau tom no, kuv coj peb mus rau lub tom no. Peb tuaj lub tom no tod ces peb mus lub tom no, mus lub tom no. Coj peb mus saib lub pas dej tom ntej, lub tsev tom ntej no. Lawv ua ntau ntau lub tsev na, txog lawv yuav nyiaj kim kim los lawv yuav ntau ntau lub tsev thiab, qhov chaw zoo zoo nkauj kawg nkaus na. Coj peb mus ua si na. Tib neeg los kuj coob coob thiab, lawv muaj khub muaj nkauj los nraug na, khub los nkauj los nraug sib sib hlub no los ua viav viav. Khub los nkauj los nraug sib sib hlub no los ua viav viav no na. Yuav tsum muaj khub nkauj nraug tuaj ua si no mas thiaj tsis laj ua si, thiaj paub mus ua si, ho zoo li yus no ib leeg ces tsis paub mus ua si na. Tuaj txog lub tsev no no na. Lub tsev no no yom, lub tsev no ces muaj lub tsev nyob no na, ib lub tsev nyob no. Tsev zoo nkauj kawg na. Lub tsev no mas zoo nkaus thaum ub twb muaj rooj tog thiab sav, ces zaum no tsis muaj ne. Thiab lub tsev no, lawv lub tsev no ces lawv ua zoo nkauj. Yog tsev no ces lawv muab nplooj kuj yem ua na, nplooj kuj yem ua xwb, yog tsis muab qeeb ua, muab nplooj kuj yem ua xwb na. Ces muaj cov uas piv da dej no thiab na. Peb xauj cov uas piv luam dej no na. Mus qhov twg ne? Peb puas pom cov uas piv nyob qhov no na? Piv da dej tim lub pas dej, tus dej no na. No rau puag tim, puag tim ua deb deb tshaj plaws, lub pas dej deb deb kawg nkaus tim. Puag ta peb tuaj puag tim cov tsev tim tuaj na. Tuaj puag tim cov tsev tim tuaj yom. Teb chaws Nyab Laj ces mus ua si zoo li no na, thiab peb teb chaws nyob rau ntawm peb lub xav no yom. No ces nyob rau ntawm peb lub tsoom tw xav no. Lub tsoom tw xav, tsoom tw xav no ua yom, ces muaj ib lub du lig no thiab, tsis tag li ntawd los saum peb, ntawm peb lub zos saum peb qaum tsev los muaj ib lub du lig thiab na, muaj lub du lig thiab ces kuv twb coj peb los saib ncig tag li no na yom. Ces yuav rov qab mus tsev na, rov qab coj peb mus saib rau lwm qhov na. Peb caum kuv thiab peb mus saib rau lwm qhov na. Ces peb los sib ntsib li no na, kuv coj peb los mus saib li no ces peb los sib ntsib li no. Ces nej caum kuv thiab peb mam mus saib rau lwm qhov ces mas nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, bye bye.